Talofa Samoa i lau fita maimoa mai i lenei vaega o le aso. O lea ua tatou faasolosolo atu i le faaiuina o lenei foi tausaga ma ona feau ma galuega. Vaega la ma tapenaga o faamoemoega aemaise lava o le tagata ia, taupulega foi faaleaiga. Atonu o le tulaga foi lena ua i ai, ua amata ona fuafua agai i le faaiuga o le tausaga. Tusa o tapenaga ma faigatonu mo le faaiuga o se mea. Atonu e taua foi lea, leaga e fua lava le mea o le a fai i lona lava taimi ua tatau ai. Ae tatou mafaufau la i le soifuaga o nisi foi o tagatanuu i ia mai ia la le lanu paepae po o tagata papalagi e pei ona tatou faaigoaina ai. Palagi la e matuai fai lelei lava le schedule o mea uma i le tausaga atoa, ua outou silafia lena vaega i le soifuaga foi o ia uso. Ae peitai ane la, e ese lava le faufauga foi a le Atua o tatou tagata Samoa. Faatoa tapena lava le Samoa latou ia ina ua olioli mai se mea o le a faatino. Atonu ua i ai foi tagata Samoa ua faapena ona agai i tulaga ia e pei o aganuu a isi foi tagatanuu o le lalolagi nei. Ia, ae mo lenei lava foi la masina ua tatou savalia Oketopa agai i le faaiuga o le tausaga. E pei e faapena se lagona. Ua amata ona fuafua ma tapenapena faamoemoega auaiga atoa aemaise foi o le tagata ia, ia po o fea o le a tafao i ai i le faaiuga o le tausaga. E pei e faapena. E i ai foi la lenei aso, lea ua faaiuina le vaiaso, ia atonu ua uma foi ona tapena se faamoemoe mo lenei mo le faaiuga o lenei vaiaso. Tofu lava le tagata ia ma lana e atiae, o lana e fuafua. A o le savaliga la ma le taupeau mai i le amataga o lenei vaiaso e tainane foi o lenei masina, ia, malo le tauatai, malo le galulue. A o le faafeiloai o le siufofoga o le taeao fou, se taimi e oo i ai. A o tatou mafaufauga amata na e tau talatala malie ai o tatou manatu ma lagona i le tatou feiloaiga i lenei aso, aso 21 o lenei masina o Oketopa. Ia, ae avatu se matou faafeiloai i se taimi o muamua, e fai se tatou lotu, ia ona o tatou agai ai lea i tatou polokalame e pei ona fuafuaina. Tatou vii atu i le Atua i sona viiga. Thank you. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese, o le Atua o le lagi, le lalolagi, ma le atulaulau uma lava na e faia lau afio. O oe lava foi o lo matou Tama faalelagi. Matou te matatau ma faamanuina lau afio i lo matou loto atoatoa e ao ai ona vivii ia te oe. Auā ua leai lava se tasi o Atua e matou te faasilisiliina ua na o lau afio. Matou atu e avatu lo matou loto faafetai ona o lau pule faasoifua i le soifua ma le ola. Ua aunoa ai matou ma le puapuaga mai lava i le taeao, seia o matou toai taunuu mai i lenei vaega o le aso. Matou feiloai foi ma mafuta ma ou tagata i vaega eseese o le lalolagi i atunuu o lo o latou nonofo maumau ai. Faailoga ia o le alofa le mavae o lau afio auā o le poto na e tuuina i ou tagata, ua mafaufauina ma ua gaosiaina ai nei auala televavave, fesootaiga ua faigofie ai ona o matou feiloai, ae tainane foi o la matou faitaulaga faatasi i le vavamamao lea matou te nonofo ai. O paiaga uma ia o lau afio matou te ofo ai i le paia tutasi o lau afio i mea na e fai. Auā o lau faatonutonu ma lou musuiaina o loto o tagata e galulue ma atiae mea ina ia viia ai lau afio lea ua matou penei ai. Matou faafetai i lou faapalepaleina o i matou i le tele ma le anoanoai o matou aleu i le silafaga mamana a lau afio. E le gata i lea o lau faasoa alofa e te tausia ai i matou i so o se ala. O au meaalofa e ola ai i matou i la le tino. E tainane foi o lau Agaga Paia le Atua e. O lo o musuiaina i matou i lo matou soifua faaleagaga ina ia o matou ola faaleagaga auā lau afio ma lou finagalo. Matou faafetai le Atua, ona ua magalo i matou i le taulaga na e fai, e ala lea i lou alo o Iesu Keriso. Sootaga lea ma lau afio le Tamai. O lo matou ola faatuatua le Alii e, ia matou te augani ai pea ina ia e aumaia ia i matou le talitonu atoatoa i mea matou te lē vaaia e oo i finagalo o lau afio e ala i au Afioga Paia i le Tusi Paia. E ao ina o matou faitau ma faatuatua moni i ai, ina ia o matou maua pea le agaga e vivii ai i lau afio, ma e silasila alofa mai ai ia i matou. O le matou faafetai ina ua toai taunuu i matou i siui o lenei vaiaso, e aunoa ma ni faalavelave ma ni puapuaga. A o le agaga le Alii e, o lau fanau i le soifuaga nei, ina ia e alofa ma talia mai o matou manaoga, ina ia o matou aoga mo lau afio. Faalava mai ma faaatoatoa mai e oe lo matou faatuatua, auā o i matou o tagata e pupū o matou ola i faaosoosoga, e faaosoosogofieina ai o matou manatu. Atua, afai ua sese ai i matou ina ua o matou mulimuli atu i atua vale o lo matou ola, le Atua faamolemole matou te tatalo ina ia e faamagalo i matou. Faamafanafanaina mai e lau afio i latou ua alafai mai faanoanoaga i lenei aso, ma ia vave ona muta o latou loi fofoga maligi i le faamaisega a lau afio, ina ia maua ai pea se viiga o oe lo matou Atua, e ala i lo latou saili atu i le mafanafana moni o oe lo matou Tama. Mafutaina e lau afio ma lou Agaga Paia lenei mafutaga, a matou auaunaga o lo o faatino pea, le Atua fesoasoani mai i lo matou vaivai. Ia, aumaia e lau afio taimi e faa e amataina ai lenei polokalame ma lenei auaunaga, ia iu ai foi mea uma i le viiga o oe lo matou Atua. Ia o lena le olega ma le tatalo, ala atu ia Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Faafetai. Tau ia ina ia logo malie i le faafofogaaga a lo tatou Atua, ia na tatou faiga taulaga puupuu e pei ona ua amataina ai na tatou feiloaiga i lenei aso. Auaunaga masani a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou i totonu o le aai o Long Beach i lenei state o California. Ia, ae o lo outou mafuta mai ma lo outou fita faafogafoga mai i lenei vaega o le aso, e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. E le gata i lo outou paia o uo ma aumea mamae masani a lenei fale ualesi, tatou te mafuta ai pea i aso uma i polokalame a lenei auaunaga. Ia, a le paia foi o le atunuu o lo o mafuta lilo mai, Facebook, o le YouTube, ia tainane foi o le app o lo o outou maua mai ai lenei auaunaga. E faafeiloai atu ai la i le agaga faaaloalo i le paia o lo tatou atunuu, amataia sa matou tala, ia i paia o le talalelei, ia te outou o Tamasa o le lagi, auauna totofi a le Atua i lau faigaluega paia ma outou faletua. Faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, talofa, talofa lava. Afioga na ke po tainane foi o le paia o le ituaiga sa i le afifio ai o Alii Pelepitelo i afioga i Patele, e faafeiloai atu ma le agaga faaaloalo, talofa lava, afifio o Tiakono ma o latou faletua, Susuga i Fesoasoani ma o latou faletua, paia i Felela, Alii Felela, ae tainane foi o Tapusa ma Monike, e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i lena foi ituvai o le Ekalesia. Afifio Sea ma le aufaigaluega totofi a le Atua ma outou faletua, talofa lava. Faafeiloai foi ma faatalofa atu i paia o Peresetene o Siteke, ae tainane foi o le nofo a Epikopo ma outou faletua. Fesoasoani muamua, fesoasoani lua, ae tainane foi o le aufaitaulaga sili, ia ma le laveloa o le aumautofi o lena ituvai o le Ekalesia e faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, talofa, talofa lava. Susu le Susuga i le Aposetolo, ae tainane foi o le aufaigaluega a le Atua ma faletua, ia, ae tainane foi o le nofo a perofeta o le AOG, ia, ma outou faletua e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa lava. Malo le soifua manuia, lagi e mama i lo outou fitaituga, aua le faiva o le folafolaina o le upu soifua lo tatou Atua, ae tainane foi o la outou fai tatalo ina ia nono ni manu e faatalalelei ai pea ma faakerisianoina ai pea agaga o lo tatou atunuu o Samoa. E faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Malo afua ai la ua maua i lo outou soifua le manuia, e tainane ai foi o lo outou faatunapaulia ma lo outou faafalelemalu ai i afioaga taitasi, e tainane foi o pule laa ma tapuaiga eseese o lo o tapuai ai o tatou tagata i lo tatou Atua soifua i lagi. E faatalofa atu ai le agaga faaaloalo. Paia o le tatou atunuu, ia, mai lava i Saua, ia, i seia paia ia le fafā o Saualii, ia, i le tai ulaula o Nafanua seia paia foi le tai samasama o le Tuimanua. E faatalofa atu ai le agaga faaaloalo, talofa, talofa lava. Aua le afifio ai o tama ma aiga, o aiga ma tama, aiga o nofo, aiga o ee, o aiga pāpā, faapea foi aiga na tafaifa. Ia, ia te outou paia o le mamalu ma aualuga ai o le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Too o le Fua. Faafeiloai atu ai, talofa, talofa lava. Ia, faaauau pea sa matou faafeiloai i le itu i Sasae aua le motu o Salaia, Faigamalo a Amerika Samoa e faigata foi o le Fagafulu ma Tama Matua, e tainane foi o le nofo a Maopu, paia lava lea aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le Motu Sa, aua le afio o Alii Faatui, e tainane foi le Auanamutasi ma le Auvaa o Tootoo, ia e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo ia te oe le Manuatele, talofa, talofa, talofa lava. Ia o Faigamalo na lua, Malo Tutoatasi o Samoa, aua le susu ai o lau Afioga i Le Ao Mamalu o lo tatou Malo, ae tainane foi o lou Masiofo. Ia, faapea foi le Fono o Sui Tofia ma lou faletua. Ia, liliu mai i le Aiga Kapeneta aua le paia maualuga i lau Afioga i le Sao Faapito aua Atua o le Afioga i le Tamaitai Palemia, e tainane foi le afifio ai ma le saofaiga mamalu i alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta, ia ma a outou Minisita Lagolago, e tainane foi o le laveloa o alii faipule o e na filifilia mai i itumalo o lo tatou atunuu, aua le Fonousu i lona Maota Fono i Tiafau. E faatalofa atu ai le agaga faaaloalo, talofa talofa lava, ia le paia foi o le Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Fono, Ofisa o le Fono i Mulinuu, e tainane foi le Faamasino Sili, ia ma le auvaa o Faamasinoga. Faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, talofa lava. Faigamalo Amerika Samoa i le afio o le Afioga i le Kovana ma le Lutena Kovana, le Fofoga Fetalai, paia o Maota o Sui ma Maota e lua, ia, ae tainane foi o le lautelega o le Malo Amerika Samoa e faatalofa ma faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Talofa lava. O e foi ua taumatuaina i totonu o aiga e matua tausi o lo tatou atunuu, ia, o la outou tapuaiga ma lo outou faiva tatalo e manuia ai faiva o aiga. E i ai le manatu o lo o faapena ai foi ma lenei auaunaga. E faatalofa atu ai le agaga faaaloalo, talofa, talofa lava, malo le soifua manuia. O lo outou soifua taumatuaina, viia le Atua i lo outou soifua aoao mai ma le faasoa mai, e tainane foi o le le mapu o lo outou faatonu ma le fautua, e faatalofa atu ai le agaga faaaloalo, talofa lava. Ua oo mai ma paaga siufofoga le taeao fou mafuta mai i lenei vaega o le aso, luga o le Facebook, o le YouTube, ae tainane foi o apps o lo outou mafuta mai ai ma tatou feiloai ai, ia, faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Alo maia la outou auauna lenei o soifuaina ma le tatou polokalame masani i Aso Faraile, o le saafi o le faiua, ae tainane foi o le tatou inisinia o le lo tainisoa, le Afioga i le Faatonu o lenei auaunaga, Susuga ia Tuilaepa Mate. Faatalofa ma faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Talofa, talofa lava. O lea ua 29 minute tea i nei le itula e 5, ia, pese lenei o le a ta faapitoa atu mo outou ua tatou amataia faatasi ia le tatou polokalame i lenei afiafi ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, le gata o le faafeiloai atu, ae momoli tele atu ai o malofaaga mo outou uma lava. Usi ma le faafofoga. Eleni. fai ai ai. Ioe, aemaise lava o lea foi ua lalata i le afiafi, ia, o isi lava ua tau mafaufau po o le a se kuka o le a feagai ai i lenei afiafi. Faauma ai foi feau o le Aso Faraile ia. Ia, a o lea la ua faamanatu mai e faanana, ia e leai lava se paga a le tama lena. Eleni po o le pilikaki, o le mea lava e tasi e lalaoa lava. E eseese lava i igoa ma tauga, ia, a o le tama lena. O i'a o lo o tuu apa, ia, e so o se faiga lava e pei ona faamanatu atu e faanana, o le faafaiai, o le falai, ia, o le faasua, e manogi lava e le tau, e le tau iloiloina, ai lava seiavagana le tagata ua matuai matanana lava. Pei o le isi au tama na e le i leva ona taunuu mai i inei matou o i matou galuega e fai. E malama atu le taeao ae faanoi mai, ua alii, si ua tiga foi lou tama na, o le a le mea ua, masalo ua tele foi lau ai i le eleni anapo, se i faauta la i ai. E le i leva ona sau mai Samoa e fai mai ua tiga le manava i le eleni. Ae o le tama lava lena o le tausi ai o le soifua maloloina, e leai se mai e maua ai. Aua o le mea ne i te i lava ua ova foi le feu o le kale ia pe a lololo tele ua mao lou aao i le sasaaina i ai o le gao. Aua o aso ia, ia, ua seasea toe vaai i poloka gao na sa maua ia tatou i Samoa i aso ia. Pei ua tele lava i le gao foi lea suavaia, ia, aua le soona fai, faamama le gao foi lea, pau lava o le mea o le fia faamanogi, ia ae sau lava le tama o pilikaki, tutusa ma le manogi o le eleni. E pei lava ona fai atu na ona eseese lava au igoa ma tauga, ia o le tama lava e tasi. Ioe. O lea ua toe 25 minute ta lea o le itula e 6. Faafeiloai ma faatalofa atu ma aualofa atu ia i le tatou maimoaga foi ma le faafofogaaga mai a le atunuu i lenei vaega o le aso. A o tautua atu ma auauna atu lou falevalesi o le siufofoga o le taeao fou i totonu o lenei aai o Long Beach i le itumalo LA, ia e tainane foi o lenei state o California, ia o lo o matou aumau ma nonofo ai. E ese foi a foliga o lenei aso mai le taeao e faamaomao tagata. Alafai mai o le a usu foi e faigaluega faamalumalu ai pei e tautoulu ni nai timuga, a o le malulu o le taeao. Oi sorry. E le i leva ona taunuu i le fale faigaluega ae oso mai ma le la. Ia ua tasalamoa agai loa e le ofua lenei suela na fealuai ma taita i le taeao. Ae o foliga na e tutupu ai pea manatu ma lagona o le tulaga maualuga lava aua ne i galo ona o tatou faafetai i le Atua i Lana foai i so o se ala e mafuta mai ai o Ia i lo outou soifua ma lo matou ola ia i le aso ma le aso. Tatou te talia ai le timu, tatou te talia ai le aasa o le la, ogotia ai tatou. Ia, aua o le natura o i tatou o tagata o le sa'i gofie, fiu gofie. Ia, o lo o faasoasoa mai lava ala e le Atua. Ae afai la tatou te sa'i ua vevela, ua aasa le la, aua ne i e agasala ma e sesē tele ai, ina ne i faaopoopo atu i o tatou sesē ma nisi o tatou vao o sesē, e atili ai lava ona faulala'i o tatou sesē i luma o le Atua. Aua a o tatou fesili ane, aisea ea ua vevela ai faapenei le lalolagi, lalo mai o le lagi? Ia o le tali ia, o i tatou lava o tagata. Ioe. Aua e le i finagalo le Atua e na te faia se mea faapaole mo lana fanau. Na fai e le Atua mea uma ua lelei. Manatua foi a tatou fai, a tatou faitau i le foafoaga i le tusi o lo o faamatalaina mai ai le foafoaga o mea uma e le, e le Atua. E faaiu ua silasila ane o ia, ua lelei. O le taeao ma le afiafi, ia tau mai le aso. Ah, ioe. Na fai mea uma ia lelei. Ae peitai ane, ia, ona o le manao tele o le tagata. Lea tatou te malamalama lelei i le mafuaaga o ia mea. Tele ma faaleagaina le vanimonimo ma le laueleele o le ea i kasa oona, fale gaosi mea, fale gaosi oloa. E oo foi i vaalele, o taavale, o vaa e feoai i le sami. E o i ina. Tonu o lea ua mafua ai ona faapea le tau i lenei vaitau o le soifuaga. Ua anoanoai le faaleagaina o le tatou paneta, faataitaiga o pomu atomika, pomu niukilia, mea tulaga uma faapena. E le gata o le ea e faaleagaina ai, a o mea o le gataifale. Ua e kafaga i le sami. Ioe. O le na o le alalaga mai o Sapagi lakou ia i le le fiafia i le le kea i ai o le puupuu saasaa foi lele a North Korea, a e faga age ai o lakou luga. Ia pau le isi pulu lata mai nei a i tanane o Guam. O mea la faapena, faaleagaina ai lo tatou paneta. Ua mafua ai ona manifinifi ia le afuafu o lo o taaia ma lioleoina lo tatou lalolagi i le susulu ma le pupula malosi mai ai o le la, ia ua mafua ai ona vevela faapenei. E le gata la o le ogotia ai o tatou ma mea ola uma o le fogaeleele, matutu le laueleele, tele ina mamate ai ia atinae o manu, ia, ae le gata ai foi i lea o wild animals i le vao matua, a tatou tilotilo agai ia Aferika, e pei faapena, ua amata ona ofo isi tagata e volunteer i le o e faainu mea ia manu feai o le vao. O i ina e pei ua amata ai ona tau latalata mai le manu feai i le tagata. Aisea? Ona ua fia inu, ua galala, ua fia ai. E le gata lea i lena, a o le susulu mai foi o le la, ua mafua ai ona suavaia le pole i Matu ma le pole i Saute. Lea ua liu suavaia ai Aisa, mauga Aisa sa i ai. Ia ua siisii ai foi le tai latou ia ma le suasami, ua faapopoleina ai foi atunuu tu ma tafaga, e tainane foi o nai motu na e le fausia i ni mauga mu. Taulofia ai o latou laufanua ma eleele. E le gata i lea, ua oo foi i lo tatou atunuu. Tele ai ina aia e le sami, tatou faalogo atu nei i talanoaga a tagata, ia o kai ai o sa i ai le matou mukuka, ae faasino i le mea la ua na o le sami atoa. Ioe. Tulaga la na e pei ona i ai lenei aso, ia e pei ona ou talatalanoa atu, e malama ane le taeao, ia e le i taina le ono, ia pei a pau mai ni kimoga, malulu. Ia peitai ane, ia lea ua matagofie lenei aso i le faiga le alofa ma le laveai mai o lo tatou Atua. Ia, ae toe faatalofa ma faafeiloai atu i le paia o le atunuu ua mafuta mai, Tala Bailey, talofa lava ia te oe le tuafafine, e le gata i lea, o le susuga ia Jonah Laloulu o lo o maimoa mai. Malo le soifua manuia Jonah. Ia, o Lena Tootoo tu ia Iosefa, au i au e tafio le kenge kia le molipula. Malo, fele te alala ma Porirua Wellington, talofa e. Ia, o i ina ia te outou le nuu o le fa, au malosi le hurricane. Talofa lava Lena, malo le soifua. Monika Televave, ia faapea foi Vaolotu Levi, malo faafetai. Ia ma nisi a outou sa tatou amataina faatasi le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame i lenei aso o le saafi o le faioa. Ia, manatua foi le tatou polokalame faaleaganuu lea. E pei ua amata ona faatomua atu i nai fesili. Io, fesili la ia e aafia ai le tali, ia ona avatu foi lea o se fesoasoani a le tatou polokalame, ia e le gata o le faapupulaina o le uiga o le mafuaaga na maua ai lea upu, ia tainane foi o le taimi e faaaogaina ai le upu, ia ina ia e le e le o faapea se manatu o le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le Safia o le Faioa e matou te aoaoina ai outou. E leai, e sa ia i matou lena. E na ona toe faamanatu atu ia te outou. Loa ona outou silafia mea na soifua ai. Ia, peitai ane, ia, ona o le umi foi o talanoa atu i papalagi ma tagata uli, tagata Asia o lo o outou nonofo faatasi i atunuu o outou afifio ma papaaao ai, ia, ma mafuaaga ma faapogai o le galo atu ona ia vaega taua o le soifuaga o i tatou Samoa. Tatou polokalame lana sa felafaiwa, ia amata foi nai fesili, ia ma tulaga faapena e pei ona tatou i ai. Faaaliga faapisinisi e tainane foi o tatou tala mai i lo tatou atunuu, se taimi ona oo atu loa i ai o le tatou auaunaga. O le ua 16 minute ta le itula e 6, ia, ta atu foi se pese lea e faanofogofie ai foi outou finagalo a feagai ai ma tiute e pei ona outou alofaiva i ai i lenei aso. Thank you. fiafiaga au fai pea se sui fefiloi. Ia, molimoli atu pea auā la outou fita faafogafoga, ia o auauna atu ia le paia foi o lenei auaunaga, ia le siufofoga o le taeao fou. Tulai mai le taimi toe 11 minute, ta lea o le itula e 6. Atonu e le o toe faanenefu i lo outou silafia mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu i lenei vaitau. Ia o le a taumafai lava e oto mai ni nai vaega e le o le lautelega foi o mea ua uma ona outou silafia. Ae ua na o ni nai vaega e amata atu la faapea. E lua upu ou te fia talanoa i ai. Aua e pei e foliga mai tailo i lau faafofoga, ae i lau faalogologo i le saunoaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai i totonu o le felafolafoaiga a le Palemene ina ua iloiloina le faasalaga ua uma ona toe tamau i le tofa a le Komiti sa iloiloina tulaga ia. Ua alu alu lava oo mai loa i le isi faipule e toalua ai faipule. Faipule lea e pei ona outou silafia o lo o avea ma sui o le itumalo faapalota o Faleata 3. Ia na ou faalogologo lava ma le manino, e faapea la le saunoaga a le Fofoga Fetalai, ua uma ona faatoese afioga i le faipule lea i le taimi na amia ai e le Komiti. O lona uiga e le o le taimi lea, o le taimi muamua lea na fai ai le iuga lea na malolo ai i le 3 masina. Uma ai la na faatoese le Komiti i ina. Ae to mai loa la i i e tusa ai ma le faatonuga a le Faamasinoga ina ia toe foi i totonu o le Maota Fono. Ae aumai le saunoaga a le Fofoga Fetalai, o lea foi ua faamalulu le Afioga i le Faipule i lona itumalo. O upu la na o lea ou te taumafai e avatu foi i ai se vaivaiga o la outou auauna. Aua e pei e foliga mai na faatino e le Afioga i le Faipule lea sa avea ma fofoga o le itumalo faapalota o Faleata 3, o le faatoese i le taimi o le fesaga'iga ma le Komiti i le iloiloga muamua ma le faamalulu agai i lona itumalo. Ia ua malamalama uma manino uma i tatou i le faaaogaina o ia upu. E eseese upu, ae pei e tasi lava le auga ma le faamoemoe ina ia momoli ai le loto ua faamaualalo, ia, ma ua ole ai ma momoli ai se olega mo se faamagaloga. Upu muamua o le faatoese ina ua faafesaga'i ma le Komiti. Upu lona lua i lana tautalaga po o lana saunoaga i totonu o le Maota ina ua tuu i ai le avanoa e fai mai sana tala. Faalamanino lava i le faafofogaaga a Samoa. Ae pei la o lau matau atu i le talanoaga a tagata, e pei ua i ai se eseesega o upu ia. Pei ua tau faaeseese laitiiti. Ia ona e tatau lava la ona tele foi ni fesili tatou te fesiligia ai nai a o tatou lagona. A faapea e moni e eseese, o a ni vaega e eseese ai? E ui ina o mataitusi o lo o fau ai upu, e eseese foi o la faaleoina. Ae fai mai e au aiga i le taunuuga, o le a se finagalo i ai? Ae peiseai o suesuega faale-atoa lenei a la outou auauna ma le tatou polokalame. Tatou aveeseina ia la upu ia e lua o le faa. Fa, a, koma liliu a, faa. E tu mai loa la le upu muamua lea na faaaogaina, o le faa toese. O le lagona o le tagata ua maasiasi, ma. Lagona o le tagata ua ia ioeina se faaletonu o lana amio ua aa, lana amio sa fai, o lana amio ua mataga, o lana amio na tauleagaina e nisi. Ua ma ai ona lagona, ua maasiasi. Momoli la ona lagona faamaulalo, ma ole ai i se faamagaloga, ma ia toese sona leaga. Atonu o lau suesuega vaivai lena i le faatulagaga o le upu faatoese, ina ia toese ni ona leaga ua mafua ai ona inusia ma tauleagaina, tauagasalaina ma faasalaina ai o ia. Ioe. Ave ai ni upu matagofie e sufi ai le lagona o le tagata sa togisala, po o ni tagata na togisala. Faalapotopotoga o lo o i ai, o le Ekalesia sa faatino ai le agasala. Ia le gata ai lea, o le Palemene ma le Komiti. Lea la ua ole agai le Komiti e ala i le faatoese. Na o le Komiti e pei ona fofogaina mai e le Afioga i le Fofoga Fetalai. Sau loa le i le Palemene ina ua faatino la le finagalo o le Faamasinoga i le avanoa ua tuuina i ai e le Taitai o le Maota, Afioga i le Fofoga Fetalai. Tu ane loa i luga. Fai lava, fai lava, fai lava, oo loa i le itumalo. E faamalulu atu foi i lou itumalo. Ia, ua leai la le upu lea ua lea na faaaoga i o le Komiti, ae ua na o le upu faamalulu. O le fesili la, e faafefea o lea ua tatou manino uma i auala e maua ai le malulu e le tagata. Lea ua tauau ina uma atu le tau malulu, o le tau o le ea. Niu Sila, Ausetalia, ia ma nisi vaega o le lalolagi o malulu i lena vaitau. Lea ua tauau ina uma atu ae oo atu le tau mafanafana. O lea foi ua tatau ona tau malulu matou i le tau masani e oo atu ia Novema ua matuai kukui le malulu. A le malulu o le ea. A o le faaaogaina e tatou tagata ma le tatou gagana e ave ai le tatou augani ma le olega ina ia magalo o tatou sese. O lo o ave ma sufi ai lagona o le tagata sa togisala. O lagona o tagata o lo o i ai le le fiafia. O lagona o se faalapotopotoga o lo o tumu le inoino i ai, ona o se mea leaga, se mea mataga, o uiga le anoano ma le le popoi, o le faaaliali o le loto faamaualuga na mafua ai. Lea la ua ave le faamalulu. O loto la o tagata ia, e vevela ona o le ita. Ita i le amio pa'a ma le mataga, amio tou i lalo sa faatino. Afai la ua faaaogaina e o tatou tagata le upu lea o le faamalulu e ave ai se faatoesega, ina ia toese lo outou ita o lo o vevela ai outou totoga ma outou fatu, ae o upu malu, pei ona fai mai le Tusi Paia, o le tali filemu e liliu eseina ai le ita. I lou la lagona, e le na ona eseese o mataitusi o lo o fai ai upu, fatu ai upu, eseese le faaleoina o upu, ae tasi lava lona taunuuga, tasi lona faafaigaluegaina, o le upu e sufi ai se loto ua le fiafia. E pei o se fesoasoani atu lena i le tatou polokalame o le Saafi o le Faiua i le anoano o finagalo ia i luga nei o le upega tafailagi e ala i le api o foliga ma fetusiaiga ia. Ia, ona pei lea e atagia mai ai, o nisi finagalo e pei ua agaigai agai i si Fofoga Fetalai. Ae pau lava le tulaga la na fofogaina mai e le Fofoga Fetalai, o la na te faitauina mai mea sa faatino e le tagata agasala, o le faatoese ma le faamalulu. E le o le Fofoga Fetalai la e tatau ona agai i ai manatu. Ma tatau ona fesiligia po o le a le eseesega o le mea na fai o le Komiti ma le upu lea na fai agai i lona itumalo ina ua tuu atu i ai le avanoa. E pei o si fesoasoani atu lena i le tatou faatasiga foi ma la outou fita faafogafoga mai i lenei afiafi. I upu ia e tau matemate atu ma tau matau atu, e pei ua tau va ai foi le fogavaa i finagalo o isi. A o le fautuaga, fai mai le tamaloa manua se i tulou lava le paia foi o tagata o si o tatou atunuu e fitoitonu ma faasino i ai, o mea na o mea laiti, o mea laiti, e le ni mea tetele e ono va ai le fogavaa ma luluina ai faavae o manatu. E na ona eseese lava, ae tasi lava le taunuuga. A ua sese foi au ia ae ua faatoese, ia, o upu uma na e ta te laua i o ina ia magalo so ka faaletonu. Pau lava lona eseesega, ia leaga e pei sa e pei a manatu ane isi pei o finagalo o isi na ou matauina i luga o le Facebook, e pei e loloto atu le uiga o le faatoese nai lo le faamalulu. Ina ua tatou nonofo ala ia la o tatou ma ua vaevae faapena, ae a o tatou manatu la i le faatinoina ia ma le aumaiga o le content o le mataupu o upu, o lena. Ia ae malilie, outou ia e pei e sae i le Fofoga Fetalai. Pau lava le galuega a si Fofoga Fetalai, o le faamalamalamaina mai o i tatou le au faafogafoga. Ioe. Ae le o se mea o le a fetuleiai ai po o ai e muamua pau. Aua, ua tatou te faia lena uiga. Pau lava le eseesega, ia leaga sa iloa faatoese e le Komiti, ua faamaualalo foi i lona itumalo, ae faafefea le Palemene? Ae a le faafofoga a le atunuu? Ia, fai ane lava i ai outou finagalo. Ia, o nisi foi o le atunuu faatoa paau mai ma mafuta mai i le tatou polokalame, ia, a ua alofa atu ma faafeiloai atu, ia la outou auauna, tainane foi o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei vaega o le aso i le pese o le a taina atu. O fea lou faamaoni, o le alofa e tau i le oti. Talofa i lou manatu, o lea ua e tuia lou fatu. E manatua le amataga ia upu ma ou loimata. Na e fai mai e leai se iuga o la ta mafutaga. Ua e iloa nei le olaga, ma ua sui foi o lou agaga. Ia, o se tasi foi lena o faafiafiaga molimoli atu aua lo outou fita faafogafoga Samoa. O le pese sa tusiina ma fatuina e le susuga ia Lene Sopoaga, o se tasi foi o si au uso lea i si o matou nuu lea e i ai le aufaipese foi lea o le matagi mai Sasae. Ia la la e pei ona toe peseina atu ma teuteuina ma toe faalauleleia, usuina atu e le susuga ia Savea L. Harrington Lavea. Ia, aua lo outou fita faafogafoga Samoa i lenei vaega o le tatou polokalame o le saafi o le faioa i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. O lenei vaitau, ia lea ua amata foi ona tatou latalata atu i faitotoa o le tau malulu, le winter, i le faaiuga o le tausaga. E le mailoa po o a ia tulaga e tutupu ai, leaga e o le faaiau ua amata ona faasalalau e le Health Department ia flu shots ina ia sauniuni ai tagata. Ia ae e tatau lava ona o le soifuaga o tatou Samoa, o le soifuaga faitauga. E tatau lava ona i ai sau tauga foi lele aua le isi taimi ina ne i te i ua afaina lou laualo i le fia maua o se taumafataga. Ioe, ou te faaupuina la faapena le tapenapena o le soifua ma le ola i lenei vaitau, e tatau lava ona i ai sau tauga e ala i tu ma aga a nei foi atunuu o tatou nonofo ai, ua faapena foi ua oo atu lava i le tatou atunuu ia lea foi tu faitauga a le lalolagi tele. E pei la o lenei e tatau lava ona i ai se tatou tauga e ala i le life insurance. Ioe. E le mailoa mea e tutupu i le lumanai. A taeao e lua, e faasolo atu i le lumanai ma le faaiuga o lenei tausaga. O le company insurance la ua taua o le First Financial Insurance Security po o le FFS. Ioe. E tulaga ese ai lava la le latou auaunaga from the rest of company insure o lo o matele i ai ia tagata. O le main product lava a le First Financial Security o le Index Universal Life. O le vaega lea, o a lava vaega tupe ua outou sainia ma le company insurance lea, e mafai ona e toe borrowina mai sina vaega o seleni ia a o e soifua pea. Ioe. E le faapea e se i vagana ua ta mai le logo o le faiga palota tatou te o ia ae pule saoloto ai e o totoe i le soifuaga nei o lou aiga, po o lau pani popo, ia po o si au faiai valuvalu, ia ma nai ou alo. Ae leai la, e le faapenaina la ia le First Financial Security ma latou policies e mafai ona e toe borrowina mai ai pe te loan mai ai se vaega o lau insure a o e soifua pea. Ioe, o latou living benefits na, o le latou cash value, e aoga mo mea i le cash value lava ia o lau insurance, e mafai ona e faatopetope i ai ni nai faalavelave faafuasei foi. Le faatoa uma atu le saofai i le vaiaso lea na tea atu nei, tele le seleni e galu ai. Aemaise la ia pe afai na e ua faaopoopo ai se isi ou suafa matai, ae te i ua tau mai le oti o le uso o le loomatua. Ia, ua leai se, e mafai la ona e kolo atu loa la i le First Finance, se aumai lava si ana outou afe lea se i fai ai le mea lea. O le latou cash value lena. Mo i latou o lo o aafia i mai tumau o le tino, suka toto maualuga, cancer, o fatu maa ua afaina, ia, e mafai lava ona agavaa oe e te sainia ai se feagaiga ma le kamupani lea. Ae tatau lava ona e tausiusi tele ina ia aua ne i ova tele lou suka. O tulaga na e tatau lava ona fai lelei lau faamasinoga, po o a tonu lava la ituaiga togafiti e aoga ina ia e maua ia le agavaa e te faipaaga ma e faifeagaiga ai ma le kamupani lea. Ia mo nisi la faamatalaga auiliili e manino lelei ai, faafesootai ane le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua i le numera o le telefoni 971 303 4732. Susuga ia Ratami Fatilua, telefoni ane i ai i le numera lena 971 303 4732. Ioe, e maua lelei ai ia se tala autu ma se tala mautu ina ia fai ma le atamai i ai le filifiliga. Ae mo le tala la lea na ou faaemo atu nei, e tatau ia i tatou po o i latou o lo o afaina i gasegase tumau o le tino, o le sela, pe afai ua leva ona e tamoe malafoni, ioe, pe afai na e soifua i fuaoe netball i lalo o talie i aso ia, o e teine talavou, ia, fai ai kou faakagapine, ua e matua ane la, ia ua e selasela gofie ai, ia, ma le toto maualuga, ia, ma le suka, ioe, ituaiga mai faapena. O tulaga la na, e tatau lava ona atamai ai lau faaiuga, o le asia lava le tali. Ioe, e le umi lava ona faataavale le gasegase na e le asia. Ae pei lava o lena faatoa e toe 16. Tele ma aoga ia ma mau aoga o le vai lenei. E le kiuaina ai se mai. It's just only a supplement foi lea e toe rejuvenate ai o tatou cells. Ua leva ua 70 ma ona tupu, 80 ma ona tupu, e pe 60 foi ma ona ia, tausaga o lou soifua, ua amata foi ona tele fetineiaiga o mea i totonu o lou tino, ua mamate ai nisi cells o tatou tino. A o le asia la ma lana galuega, e toe fanau fouina ai le ola mai o cells na. A atoatoa la le malolosi o cells i totonu o tatou tino, o i latou la na e faatautee atu i mai ia. Ia ona toe foia loa lea o gasegase. O lo o i ai la ma le latou gel lena, ia, e toe faalamosi ai foliga. Afai ua e tilotilo atu i le faata ua tau le paleni ia o tatou foliga foi, ia, o le tama lena e toe faafoi atu le malosi atoatoa i lou tino e le gata o le vai, ia, a o le gel lena e toe faalamolemole ai o tatou foliga. A e fia maua la se asia, ia ona e faafesootaia mai lea o le faletua ia Soli Ulale i California nei, mo i latou lava ia i Amerika nei, po o fea lava le state o e afio ma papaaao ai, a e fia maua se asia mo tulaga o lou gasegase, ia, faafesootai mai ia le faletua ia Soli Ulale i le telefoni numera 562 370 0062. Faletua ia Soli Ulale, o ia lea na te okaina ia tatou vai i nei California nei i le telefoni lena 562 370 0062. Ioe. Ia, fai lelei lau fuafuaga ua lalata mai aso o le tau malulu. Ia, o le tulaga foi lea e pei ua i ai, e pei ua tau, o le tagata e lavea i le flu, o ia foi lena ua lavea i le Koviti. Ioe, e moi lava e tau eseese laitiiti, ae once e te faakaletale ai loa, o a tulaga uma lava symptoms o le flu e pei ona masani ai, e tatau lava ona fai ai ma sau test. Ioe, po o afaina foi tatou i le Koviti. Leaga e le o iloga lava ona te ese. O lo o ia i tatou lava ia ia variants o le o le o le Omicron. Ia aemaise o le o le tumau pea e le o mafai lava ona aveese. O le mea e faafetai ai ona ua maua fualaau fesoasoani i le tui aua e ae seivagana lava ua e alu i le fomai e prescribe mai ai, ona faatoa maua loa lea o lau fualaau. E le mafai lava ona e alu atu i le faletalavai, CVS, whatever pharmacies, e le mafai ona e alu atu faatau mai ai e aunoa ma lou alu e vaai le fomai. Ia o tulaga la na, o lea e taatia i ou luma le fualaau. O le fagu lenei, o le fualaau lenei o le Koviti. O ia, e iu ina te i ua te i ua ua foi ua ua mapuna ai lou laulaufaiva i le faaleoina o le upu lenei. Ia e pau lava mo lou silafia o lea ua ua maua le tatou fualaau mo le Koviti, ia e le toe agavaa la e fai le tui, ae seivagana ua e alu i le fomai, ia e talatalanoa lelei i ai, ua fia maua sau fagu fualaau o le Koviti. Ia, o le Lagevrio, ia e 200 milikalama, 12 itu e tai 4 fualaau e inu i totonu o le tai 12 itula. Ia, o le mea sili faafetai o lea ua aumai lava le alofa o le Atua i ana auauna fomai ma saienitisi e mafai ai ona fai se fualaau, ia, e aunoa ma le toe faaaoga o le mea tuai sa tatou tapa i ai ma tua i ai ina ua aasa ola le Koviti-19, o le tui. Ia toe faafeiloai ma faatalofa atu i le paia o le atunuu. Ioe, ia, lena Alesina, ioe, e leai e tailo po o i latou lena ua faa-Koviti le flu, a o le mea moni lava, o lo o i inei ia matou, tagata pei na aafia o le flu, ae o atu foi fai a latou test, ia ua positive foi, e le gata e positive i le flu, ae toe positive i le Koviti. E mafai ona o faatasi faapena mea e lua, leaga e pei o lo o tumau pea uiga o le lalolagi. Ia, ae e faamolemole e le o le, e le o le Koviti le flu, e le o le flu foi le Koviti, ae o faatasi. E mafai ona maua faatasi ai le tagata i le taimi e tasi, ia pe afai lava ua ogaoga aafiaga. Ae faafetai Lesina, ia, mo tulaga e pei ona aumai ai foi se fautuaga mo i latou o lo o faapenaina ona tau tatou maina, e malie foi. Sele. Ia, o lea ua 20 minute tea ai nei le itula e 6. Ia, e manatua se tatou Asia, ioe, a e toaga ma e faamaoni i ai, aua le na o le inu, inu ma e tatalo i le Atua, faatuatua lelei i ai. E oo mai le faamalologa ma le aao laveai ma le aao faamalolo o le Atua i ana meaalofa auala eseese mai. Ia, aua o lo o i ai lava isi o talitonu e fai mai, a, e leai o le mana o le sa tauro o Iesu Keriso matou te malolo ai. Moni, ua loa ona ia i tatou aoaoga na tatou te mulimulitai i ai. Ae tatau ona silasila mai le Atua, o fai sau galuega. Ae le faapea na o le lamolemole ma le suamalie o lou gutu e te ta'u mea na, ae atoa lou faatuatua i le fai o lau galuega. O le afuga, o la e o e fai kimo i le falemai. Ta atu le tatou pese lea, se i faasisiva le aufai kimo lena, ia, ma le au fia faatuatua. Ia, usi mai le faafofoga. tasi foi o pese tuai lauiloa o le maatulua, ia e pei ona toe fofogaina atu e alofa ia ma le Five Stars auā la outou fita faafogafoga mai i lenei vaega o le aso. Aso Toonai nei lo tatou atunuu. Ia, atonu o le a outou faafofoga ma maua foi ni tala faaopoopo e taoaofa'i ai uma ai galuega o le vaiaso i le sui o lenei auaunaga o lo o i Samoa, i Apia, ia le Afioga ia Leilua Amesene Tanielu, ia ma tala e pei ona momoli mai i lenei aso, aua foi la outou fita faafogafoga Samoa, ia usi mai la i tatou tala lenei o le a momoli atu aua la outou faafofogaaga. Faatalofa atu i le siufofoga o le taeao fou i lenei foi itula ae o le faaopoopoga o ana atamua mai Samoa. Ua faamauina aloaia ai nei i se maliega tusitusia le taunuuga o le Atoa Samoa lea na faauma mai i lo tatou atunuu i le vaiaso talu ai. O ananafi 21 Oketopa lea ua faalauaitele mai ai nei lea maliega e pei ona faamuamua ai ia le fefaatauaiga e aofia ai se fanua i Amelika Samoa ma se fanua i Samoa nei e faatino ai galuega a Samoa i Sasae ae faapena foi i galuega faatino a Sasae i Samoa nei. O se fanua e faafesuia'i pe faatau i luga o le va lelei o Samoa e lua. Ua malie e saili avanoa mo le auina o oloa a Samoa i Amelika Samoa ma auala e maketi atili ai oloa o lo o gaosia lava i Samoa nei. Ia fetuuna'i ia la oloa faafetaua'i ae o le faasao pulea lelei o oa mai le gataifale. Ia i ai se maliega ia la oloa faafetaua'i tulaga tau lafoga ma tupe maua ai. Ia amanaia le vaega tumaoti, pisinisi ma faalapotopotoga i o latou sootaga ma atinae fai mo le tamaoaiga o itu e lua. I tulaga tau i tupe teu ma auaunaga tau faletupe, ae o le sueina o tusi po o le tala o tupe, ua malilie ai Malo e lua ia siitia le atinae o tulaga tau i tupe maua, ae o teugatupe ma le faatinoga, ia maioio lelei le tala i le tupe ma le taatiaga o ala atinae fai. Tulaga tau i tagata faigaluega Labour, o le va galulue faatasi ai ia maua manuia tau tamaoaiga ma avanoa ae o aiaiga e talafeagai ai ma le soifua o le tagata o faatinoina le galuega. O itu tau fesootaiga, ua i ai maliega e faaleleia atili ma siitia tulaga tau fesootaiga e aofia ai le fesuia'i o alā faamaumauga ma faamatalaga faatekonolosi ma itu e tulaga tutusa ai Malo e lua. Mataupu tau soifua maloloina, ia siitia tulaga tau le faatinoga o galuega, ae o falemai ma ona faatotoga. O tulaga tau faatonutonuina o faamai, ae o faamai pipisi e aafia ai o tatou tagata, ia taumafai e faaitiitia le pepesi, ia faia ni aoaoga po o le fetufaai lea o silafia o poto faapitoa. O avanoa e faatino ai suesuega, fesoasoania'i i le faamauina o tomai faapitoa o tagata faigaluega, ia faamalosiau ma faasoa tomai ma agavaa o tagata faigaluega i luga o le galuega. O isi vaega o lenei maliega o latou faafofoga i ai tatou tala i le vaiaso i luma. Ua foai atu ai nei e le faiaoga faatonu o taaloga sii mamafa, le Susuga Tuaupepe Jerry Welvock, lana $10,000 na avatu i ai e le Malo i le taliu mai ai o le ausii mai taaloga a Malo o le Taupulega ma le Pine Auro e tasi mo Samoa. O le uma ane ona tauaao e le Afioga i le Minisita le Atinuu Wayne Sooialo le $20,000 i le Susuga Don Opeloge lea na pine auro ma le $10,000 i le faiaoga o le ausii Tuaupepe Jerry Welvock na faatoa faliu ane ai loa le alii faiaoga ma foai lana $10,000 iā i latou na pine siliva o le aua Samoa na ave. E aofia ai Tamafuso e tasi na pine siliva ma le tolu o le ausii. $10,000 lea, o le pule lea o le tatou Malo, e upu mai ai le faiaoga. Tupe lea e vaevae i tatou pine siliva, po o fa tatou pine siliva, ausii po o tolu, ma le Tamafuso po o tasi o Ato, manatu na o sina mea e tau ona tau i ai le taumafaiga o le tatou au. A pei ona ou fai atu, faigata ona ola mai totonu o taaloga. O lata olaga atoa po o lata o taaloga, e faamuamua lava le tama ma le kei taalo i taimi uma lava. O lona uiga la, faapena foi lenei aso. E le faapea foi la upu e lalo le faaaloalo a le Malo. Maualuga lava le faaaloalo a le Malo i lenei aso. Lea ua maua nei faauigaga le maua. Ia o lea la, $10,000 lea, tai 2,000 o tatou au miti lima. A o se lea e tau tau i ai. ai le taumafaiga foi o alo ma fanau e le i faigofie. Saunoa Tuaupepe, o ia sa soifua ane i taaloga, o le faamuamua lava e ave i tagata taaalo. O le sauniga faapitoa na tauao ai meaalofa o taua i luga, na fai e le Ofisa Autu o Faalapotopotoga Pisinisi a le Malo. O le 30,000 na faatupe e le Faalapotopotoga o Taaloga Petipetiga, Gambling and Sports Lotto ma le National Lotto. Peitai, o le tuai ona tufa o ia meaalofa i le au taaalo, na fautuaina ai e le Afioga i le Minisita i latou o gafa ma tapenaga nei mo le isi taimi ia vave ona avatu i le Malo le talosaga mo faamanuiaga o le au taaalo. Ai nisi o tala ua faamamafa mai e le Matagaluega o Leoleo Lapataiga mo le atunuu aemaise le itu tau le faatumuina lea o pepa ma avanoa faigaluega i Niu Sila ma Ausetalia ae o Amelika Samoa. E pei ona fautua mai le Afioga i le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo Papali'i Monalisa Tiai Keti, ua i ai lava tagata ma ofisa faapitoa o le Malo o lo o gafa ma le faatinoga o nā talosaga, talu ua faaauau lava ona lipotia atu i leoleo le au taufaasese o se latou foi auala e mailei ai tupe mai tagata. O le tuualalo lava ia a le Matagaluega ia faataitaiga o galuega faavaitaimi. O le mea foi e tele faasalalauga e tauala atu i le Matagaluega o le MCIL e faailoa atu ai i le mamalu o le atunuu ua pau lea o le Matagaluega o lo o feagai ia ma le faatinoina lea o pepa malaga mo i latou foi o lo o fia agai atu e sue e saili manuia i atunuu i fafo. O le tuualalo lava la a le Matagaluega o Leoleo i le mamalu o le atunuu, a faapea e oo atu se isi e faailoa faapea o ia lea e feagai ma ia a lea ua uma ona tuuina atu faasalalauga e taumafai pea e faaaoga faasalalauga a le Malo ia ona o tulaga la ia e ono aafia ai ia o le toatele o i latou ia e le o ni appointed agents. E talitonu foi la, e faapena foi le quota. O le quota ia o lea e manino lava i faasalalauga foi a le Ofisa o Niu Sila, ua i ai lava i latou o lea ua faapea ona recognise e le Ofisa o Niu Sila e faatinoina ia tulaga o O avanoa faigaluega i galuega faavaitaimi a le Malo, ae o avanoa mo le quota a Niu Sila lea o lo o tatala ai le taimi nei, ua faatumu i luga o fesootaiga televavave po o le Facebook faamatalaga o le tagata po o se aiga e talosaga ai. Le siufofoga o le taeao fou mai Samoa ma ana atamua i lenei afiafi, manuia taualumaga o totoe o le aso. Na ua logo maua e la outou fita faafogafoga, ia, ia, le siufofoga foi o le Afioga ia Leilua Amisene Tanielu, o le sui o lenei auaunaga o lo o i Apia, Samoa, ia, o lo o molimoli maiina mai ai ia tala o mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu. Ia, o se taimi foi ia ona tatou talatalanoa faatasi foi lea i ai ia foi vaega e pei ona outou faafofoga ia ma o tatou faalogologo uma i ai. Ia, o lea ua toe 26 minute ona ta lea o le itula e 7, ia avatu foi se tatou pese lea aua la outou faafofogaaga. Le malaga ua faasaasaalutu. fou o le Punialavaa, ia e pei ona molimoli atu ia aua foi le faanofogofieina o outou finagalo i lenei vaega o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. O le feiloaiga Malo e lua o lo tatou atunuu e pei ona ua maua uma i ai tala, nofo silafia i le faigamalo a Amerika Samoa, e tainane foi o le Malo Tutoatasi i Samoa. E pei ona taoto mai ai le igoa tuufaatasi lena Atoa o Samoa, matagofie le tapenaina o lea foi faamoemoe. Lea la ua sogia nei la ia le faatinoina foi o feiloaiga faigamalo e lua, ia ma o se itu e sili ona matagofie ua outou molimauina tatou faatasi uma le matagofie foi o feiloaiga a taitai foi o faigamalo na lua o lo tatou atunuu. O le isi la pine olaola ma le pine faamau mautinoa o le solosolo manuia o le toe lalaga ai i luga o le va nonofo lelei o faigamalo ma le taumafai e galulue faatasi ina ia atiae se manuia lautele o tagatanuu o Samoa. O le foai o fanua i itu uma e lua, faatino ai ofisa a Malo, ioe, o le fanua i Sasae, faatu ai le ofisa o le Malo o Sisifo, ia, aua lava foi a latou galuega fai i le va nonofo ai, ia, ma taitaiga foi ma pulega ma faavae foi o le faigamalo a Amerika Samoa. E faapena foi le eleele ua ofoina mai e Sisifo mo le faausiaina ai o se maota o le faigamalo i Sasae i le faamoemoe lava lea e tasi. Matagofie le vaega. E pei na gata i le taimi talu ai ua na o le ofisa o le Amepasa o Sisifo o lo o i Sasae, ia ae le i matuai mautū lelei ona tapena le faamoemoe pei o lea ona ua outou faafofoga i ai ma ua tatou molimauina faatasi. O le feiloaiga foi ma le faatasiga i le fono a Malo e lua sa fai, na foi uma le toatele o le aumalaga, le usugafono a Amerika Samoa e aofia ai le Kovana, ia, ma taitai o le faigamalo a Amerika Samoa, ae faatoetoe ai lava le Faatonu Sili ia ma faauluuluga o le Ofisa o Faatoaga a Amerika Samoa seia matua mautū lelei a latou feiloaiga ma le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva a le Malo Tutoatasi o Samoa, ia ma faauluuluga foi o le Ofisa o Faatoaga ma Faigafaiva a Samoa. Matagofie pei ona outou maua uma foi i ai ia faamatalaga, e tainane foi o ata o lo o i luga o le Facebook, ia latou fonotaga, ia ma a latou foi feiloaiga ma fiafiaga, taimi o faaaloaloga, ia ma le latou taumavae, ia sa faatinoina uma i le maota o le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Lea la ua atagia mai ai, ia ua tau faitalai uma noataga sa noanoaina ma noamauina, ia a o tapu foi sa taoto i va o Malo e lua, lea ua talai uma. Ia, o se tulaga sili lea ona matagofie, o le a tau fai molimauina uma ai le lelei o le atinaeina o Malo e lua. Ioe, momoli mai ia oloa gaosia i Sasae e faatauina i Sisifo. Ia, e faapena foi i oloa e gaosia i Sisifo, ia, aua le faatauina i Sasae. O se vaega taua tele foi lea mo le nonofo ai ma le va lelei o faigamalo e lua a lo tatou atunuu o Samoa. Ia pei la ona noanoatia ai ia le faauluina atu, faaulufaleina atu o aano o manufasi ia mai Sisifo agai i Sasae, ia i se taimi umi. Ia, o le fesili foi la e aliali mai, na moni lea taofiga? Leaga e toatele lava tagata talatalanoa atu ai, ia, e ofo foi gane ma koe o aiga o lo o i inei. aemaise a aiga o i latou sa i luga o le taitaiga o le tatou Malo i le taimi ua mavae, Faigamalo i Sisifo, aemaise sole. Ia, o le matou faalavelave lea na fai i Tutuila sole na lau mai Upolu povi. O fea la o taoto ai le amiotonu o lena mea? Ia, tau ai ina faailoa atu, leaga e le sese lau tala, e le o se tala foi na fatu e le tatou polokalame. O lo o toe atu ai aiga o tagata ia i inei fai mai na fai a latou faalavelave i Tutuila, i o latou aiga foi i Tutuila. Ae lau mai le povi ma le puaa i Samoa. Ia, ae o le tulaga e pito sili ona, ia ua uma atu lena vaitau o le faanenefu o mea. O lea ua toe talai tapu ma puipui Sanoa tiai, ia ua le o toe i ai la se mea e oso i le faamalama pei ona masani ai ma sa ola ai ia e foi sa taitaiina le Malo i taimi ua mavae. O le mea sili ona taua, fou le taitaiga o le Faigamalo i Amerika Samoa e faapena foi i le Malo Tutoatasi o Samoa. Ua le o toe i ai la se vaega e toe o e faaofiofi atu i se faamalama, ua ulufale uma lava i le faitotoa. Pei lava ona o tatou maua i aoaoga a le tatou Alii Faaola o lo o i le Tusi Paia, ia o se lava e le ui mai le faitotoa, ae ese le mea e oso mai ai, o le gaoi lava lea ma le faomea. Ia, matagofie ia suiga fou ua tatou i ai. O le vaitau lava o suiga fou. Ua tatau foi ona o tatou aeae ma o tatou matamata i le lololo ma le suamalie o ni suiga fou o faigamalo fou a lo tatou atunuu i sisifo e faapena foi i sasae. Ma le auga taua ma le faamoemoe maualuga o lo o i ai, ina ia soifua manuia tagata lautele o atunuu e uma e lua. Ioe, o le finagalo lena o le Atua, ina ia soifua manuia ma ola fiafia lana fanau. Ia, e pei o le vaaiga i isi vaega sa lipotia mai nei e le tatou sui o lo o i Apia. Tasi lea Matagaluega e pei o lo e tele lava se faanoanoaga o lo o i ai. O le a taatia ia le tala na fita mai i ai Ame i lenei taimi, i lenei aso. Ae se i avatu pea se vaivaiga o le tatou saafi a le faioa i le Matagaluega lea o Leoleo e pei ona... Ae le i oo atu la se faamatalaga, o lea e lipotia mai i tala foi maua i news i nisi vaega o le media mai Samoa, o lo o aofia i se tufaga faailoga. Ua ou le manatua po o fea tonu o agai i ai faatinoina ai lea vaega. Ae pei o lo o i ai i totonu o le lisi e fai ai filifiliga mo e o le a faamanuiaina i faailoga maualuluga ia o e o lo o galulue i totonu o Matagaluega ma Ofisa o Leoleo. Ia le tatou Sui Komesina mai lo tatou atunuu i Samoa. Ia, manatua foi o si mafine lea, o si tamaitai lea, o ia lea sa avea ma Komesina e tulai mai na te taitaia le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma Leoleo, Tineimu, Falepuipui ma le Ola Toefuataina, ina ua faamavae ia le Komesina o Leoleo sa i ai i lena vaitau i le taitaiga a le HRPP. Ia ona tulai mai ai lea o le tamaitai lena o Monalisa Keti e avaia ma Komesina le tumau o Leoleo ia i lena vaitau seia oo mai lava i le taimi o le faiga palota o le tamaitai lava ia Monalisa Keti sa ia faatautaia ia le Matagaluega. Lea la ua maea ona filifogo mafua foi le tofa ma le faautautaga a le Kapeneta, ia ma ua tofia ai nei la le Komesina fou, ia le susuga ia Aua Paau ia e avea ma Komesina o Leoleo o Samoa, ae Sui Komesina ai le tamaitai o Monalisa Keti. Lea la ua avea nei Monalisa Keti, ia ma ua lavea i totonu o le filiga lea o i latou e filifili mai ai e o le a agavaa i faailoga faapitoa ma le taualoa i totonu o le lio o Ofisa o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo. E pei o le o le Oceana ea le tulaga lena ua ou le maua lelei. Ae o se fiafiaga foi ina ua i ai se sui mai le tatou atunuu. Ia tatou taufai tatalo ina ia ia amanaia lo tatou sui ia ma ia i ai i totonu o le filiga ia o ia faamanuiaga le aumaua. Ae pei ona tau avatu se faamatalaga i totonu o le Matagaluega a lea. E pei o le isi lea Matagaluega o le a le oo tele i ai se faamatalaga. A o le isi lea Matagaluega faanoanoa o lo o i ai i totonu o Matagaluega o le tatou Malo. A manatu i mea o faamasinoga, o le tele lava o tapenapenaga a le Ofisa o Leoleo e toe talosaga, malie lau Afioga i le Faamasino se i toe faaui mai i tua mo se 2 vaiaso se i tau tapena lelei atu a matou molimau. E pei o ua lagona soo le leo lea. A le o lena foi o se faamasinoga ua fai, ia, malie lau Afioga i le Faamasino, ia, fai ane le iuga ona e le lava molimau e lagolagoina se mataupu. Le lava molimau, toe aumai se 2 vaiaso se i faamaea lelei ona tapena a matou molimau. Pei o vaega ia e lua o lo o tautu i ai le Ofisa o Leoleo. O le le lava molimau se i faamautu galuega a molimau. Tapenaina o le faamasinoga. O le a le mea lea e tupu i i? O le leo foi lena ma le excuse foi lena a le Matagaluega o Leoleo na fai i le faamasinoga lea na valaau o le tamaitai e nofo i inei, ia, lea ua uma le valaauga muamua, ia tolopo ona o le talosaga a le Matagaluega o Leoleo, se i toe aumai lava sina avanoa se i faamautu lelei le tapenaga o matou molimau. O le faiga lea o le a alu ai nei le tatou Matagaluega o Leoleo. O le excuse masani lava lea. Le lava molimau se i faamautu tapenaina o molimau. E aliali mai ai i faatamala po o le le faamaoni foi. E i ai la i totonu o le faatalanoaina o manatu na faatamala ma le le faamaoni. E i ai i totonu i ina le matua le malamalama ai i a latou mea la e fai. Atonu e faapena se lagona e aua ai ana malamalama i le faatinoina o latou tiute, aua e tasi lava se vaiaso e tapena ai pe a faigata tele. Lenei atunuu tele e faatolotolo lava le faiga, ae tasi lava le ooga i o i le faamasinoga, pagia uma. Aisea? Ua matuai mautu lelei ona tapena le galuega faaleoleo. E le faatamala foi le tapenaina e le Matagaluega o Leoleo. Aisea? Leaga e toe u atu ai le ulu o le uluulu o le laau ia i latou. Ae a le Matagaluega o Leoleo a le Malo Pipo? Na o mea oti ia. Le lava molimau, se i faamautu molimau. Ia, a o la e tatiai molimau. O le isi lava faamasinoga e oo mai le aso, le iloa po o le a le faauigaina e le Minisita, Komesina ma le Matagaluega o Leoleo o le pepa a le Malo na ave ai samani o i latou na fiu e sue i le taimi o faamasinoga o le faiga palota a le Anoamaa i Sasae. Le iloa po o fea o fai ai lena faamasinoga. Te ia ua gaolo moloaua atu. Ioe. Kafikafi atu lava le pefu alu i lalo o le talie. Palagia ai i ina. Te ia ua nimo. Pei lava o le pese foi lele a Vania i le uigi saoasaoa foi lele taitoafitu a le tatou Manu Samoa. Kama o Mikaele Pesamino, tūtū nimo. Ioe, ke aua nimo aku. Ma nisi faamasinoga ogaoga. Fai lava, fai lava, fai lava. Te ia ua gigimo. Faamasinoga foi se tasi o alii fai leitio i Ausetalia. Ua silafia uma. A lea foi la ua faatino lea faamasinoga, e faapea e 20 moliaga. Ia ua masalomia foi la lena faamasinoga po o le a le mea e tua i ai. Pe tau i ni manu, pe tau foi i masei. I lalo lava o le galuega a le ofisa e ta'u nei o le malu o le Malo. O toe agavaa lea igoa, malu o le Malo. O toe malu ai mea a le Malo. A la e moe lava le latou Minisita. Le lava molimau, se i faamautu molimau. Se le mataga. Ioe. E i ai le mea lea e tupu i totonu o le Matagaluega lea. E le tatau foi ona toe faapuitiiti ai le silasila a le faigamalo o lo o i ai nei. Tau foi ni tulimatai ma le Minisita ia po o le a le mea na e tupu ai. Ia ma le tala mulimuli la. Ia o se vaega e faagaeetia ai finagalo o so o se Samoa pe a malamalama lelei i ai le tulaga ua fai e le faiaoga a le tatou au taaalo siisii ua mea mamafa. Lea e pei ona faaupu mai o le au siisii mamafa. Ia e tele mea mamafa. A to le fafine e ta'u e mamafa. A puka tele le tamaitiiti, 3 tausaga ua na o le ai, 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 e mamafa. Ia e lelei lava le faaupu mai pea o le au siisii ua mea mamafa. Ia lea e pei sau tatou tala o lenei aso siisii mamafa. O se mea uiga ese la le mea lea. Ma o se faiaoga muamua foi lea o se au taaalo o le tatou atunuu. Tailo i ai, ina ne i te i ua televave teisi tele lau tala lea, ae leaga e o au le isi tagata taumulimuli i mataupu o mea tau taaloga. Faatoa ou tau tau lava lea i se mea faapea. O se faamanuiaga e tō mai mo se faiaoga. Ia, ae ua talia i le loto faaaloalo ma le loto faamaulalo. Ae muliai, ua ia toe fai meaalofa i nisi foi o alo taaalo o le tatou atunuu. Polokalame lena amanaia ai e le tatou Faigamalo ma le Ofisa o Taaloga, i le Afioga i le Minisita Taaloga, Aoga ma Aganuu, e tainane foi o le Faigamalo, Kapeneta, ia le lotonuu foi o alo ma fanau sa malaga atu i taaloga a le Malo i lalo o le taupulega a Peretania Tele. taaloga o le Commonwealth e pei ona faatino ai i nai masina na se i mavae atu nei. Ia, o lea la ua amanaia e le tatou e le Ofisa o Taaloga i le Afioga i le Minisita e tainane foi o le Faigamalo ia alo ma fanau o le au taaalo lea na masii i latou na tu maualuga ai le fua o le tatou atunuu ia i taaloga malo o le taupulega Peretania. Ia i latou i le sui e toatasi na maua le pine auro mai le taaloga o le siisii ua mea mamafa e i le faailoga tupe e 20,000 tālā Samoa. Ia, faatasi ai ma le 10,000 tālā sa foa'iina atu mo le afioga ia Tuaopepe a Jerry Walrock o le faiaoga alualu i luma lona taumafai ma lana atinaega o le taaloga i le tatou atunuu. Lea na outou faafofoga uma i ai le saunoaga a le afioga ia Tuaopepe, talia ma le agaga faaaloalo, ae ua ia toe ofoina mai, ia e fai meaalofa ai i alo ma fanau taaalo a le atunuu sa faamanuiaina i pine siliva i le taimi o taaloga ia. E toafa i latou, toatolu le au siisii ua mea mamafa e faatasi ai ma le tamafusu e toatasi. Na oo i le final, ia e le i manuia le la taaloga, lana taumafaiga mo le pine auro, ia a na sa maua ai lana pine siliva. Taimi muamua, ua ta'u mai ai e i tatou le fatu o le fo'i faiaoga ma lana feau e momoli mai, ua lē mo ia, ae mo tama taaalo ma teine taaalo. Maualuga lea faaaloalo, maualuga lea alafua ua faataoto, auā le agai i luma a nisi foi faiaoga. Ia e tainane foi, o le mea ua faataoto e le tatou faigamalo ma le Ofisa o Taaloga, ina ia tausini ai la ma faamaoni faamalolosi tama ma teine taaalo o le a suia le igoa pele o le atunuu i faalagamaya i fafo atu o Samoa, o le a faamaoni ai loa la e fai le faiva o le tapena ia maua le malosi, tino ma le mafaufau. Filiga i toleniga, tauusiusi i Tulafono ia manino, malamalama ma ia taalo fuafua i ai i Tulafono. Ioe. O se faataitaiga tele lea mea ua fai. O se lesona e faleaoga ai tama ma teine taaalo mo le lumanai. Ia, ae o se fafagu foi mo le tatou faigamalo, ina ia aua ne i puitiiti le fofoga o le silasila agai i le tautigā o alo ma fanau a le atunuu e saili se tauleleia aua le igoa o le atunuu i faalagamaya i fafo. E le galo e te au le mea na tupu i le vaitau o le 1990, faasolo mai i se taimi o le 96 agai i le 98. Ioe. Tapena le fusuaga, ia o le a, e le o se itu foi lea e ave ai se faitio i tama taaalo. Ae leaga e le o faatutu la le lagona o le tatou polokalame i alo ma tamalii foi taaalo o le atunuu. A o le tapenaga o Samoa i le taimi muamua o lana tama fanau o le a ia luiina le fusi o le lalolagi i le paga mamafa, na matuai matautia le tapenaga o lena mea. E ova ma le 10 vii o pese na fai luga o le ualesi faasalalau o TV, ioe, pese ua fatu e le tagata fatu pepese o le atunuu e faaali ai lo latou agaga lagolago ma le maualuga o la latou tapuaiga i le alofaiva o le susuga ia David Tua, tulou lava suafa, Afioga ia Faumuina Toaletai David Tua. O i ina pei na lalaga mai ai, pei na hae mai ai i luga le ʻulaina o le ʻula lea o le ʻulafala. Ioe. O le vaitau tonu lava lena na mafua ai ona lautele le faaaogaina o le ʻulafala. Apia ia ʻulafala loaloa e oo i tagata e o e faigaluega. Aso uma, 7 aso o le vaiaso. O isi ua oo foi i le lotu ma ʻulafala. Aisea? O le agaga tapuai. Uma le taaloga a le foi tamalii o le atunuu e le i manuia, e ui ina e le i manuia, a o le agaga tapuai lena. Vai masina e lua ae fusu le alo o le, le isi alo o le atunuu i le fusi o le paga, paga ogatotonu o le faatulagana o paga o fusuaga a le lalolagi, middleweight. Fea na i ai? Malo. Siampini le tama Samoa, le tama mai le Itu Asau, Maselino Masoe. Na iu lava ina fai le aiga fiafia i uta i le maota o le Malo i Vailima. Lena po, se ua fiu si tama o David Tua e kisi. Ah. Faaitua la lua laina e o atu e feiloai, fusi, sogi i le kamukau, fusi, sogi i le, i le agavale. Ah. O tamā matutua, o tinā matutua, o tamā feololo, o tinā feololo. Ah. Sa matou faafiafia ai. Ah. Show ai le ausiva a le Malo a oo i ai i lena vaitau. Oka se laina e. Ua fiu si tama o David Tua e kisi i lena po. Moe lau tala. Mo le eseese o tapenaga ma le faataliga e le atunuu. Ia na o nai meaalofa faa-Samoa foi ia na ofoina mo si alii o David Tua. Ae alu atu Maselino mo le fusi o le lalolagi, ua malo i le tiioti i le fusuaga ma le siamani sa siampini o le middleweight i le lalolagi i lena vaitau. Sole, e leai na o togafuafua lava ma auala sa fai ai le pakia e si tama o Maselino. Eseese o tapenaga. Alu atu foi si tama o Ray Sefo ia ma le fusi o le kickboxing i lena vaitau. Leai se mea. Ae faafetai i le faigamalo fou lea ua amanaia le tautiga o alo ma fanau a Samoa sa tautiga i taaloga a le taupulega a Peretania. Ia aua o le mea moni lava, ia, ailoga e maua ai ni tupe a nai tamaiti ia. O le agaga faafetai lena e le gata o le Matagaluega, le Afioga i le Minisita o Taaloga ma le Matagaluega ina ua amanaia le tautiga o alo ma fanau, ae faapea foi le lagolago a le tatou faigamalo. Excuse me. Ia, o se agaga faafetai foi i le Afioga ia Tuaopepe Jerry Warlock, ia e tusa ai foi o le taua pea i ona lagona ma lona finagalo o le taumafai i le atinaega ma le faatupulaia ma le faaosofiaga i lagona o tama fanau, tama taaalo o le atunuu ina ia faamalolosi. O na sina mea e tauvi ai, a o upu a le atunuu, o le mea sili ma le taua, ua taulia mu ma vea i faigamea. Ia mo outou tama taaalo, le faaaloalo a le tatou Malo, ae tainane foi o le meaalofa le Afioga i le Faiaoga, mai upu a le atunuu, paupau ia ae oo i le titi o Pagamalie, ae oo i le Tauaitu ma Faleata. Le meaalofa ua i ai. Totogo malama sau lumanai, ia e le iloa po o nisi pigi auro, ia o le a tai 50,000. Ia, Lea ua 12 minute tea ai nei le itula e 7. Ia, tovā foi foe o le tatou talanoaga i se pese lenei mo outou. Lo se Oriana se i e sasala mai e te nofo mai maunga ma e faamaliuliu ai e taufao e teine ma tama e tau ai o latou sei ae uulima i le auala ma pepese i le Oriana. Lo se Oriana e sosolo i maunga e le tupu tele ae taufelefele tupua oe mai ana mua fua matala o le vao matua sa teu ai o Samoana lo se Oriana. Lo se Oriana o le fua matala e talanoa ai tama i afiafi o e vaga sui ula fefiloi sei tu faasasa e savalivali i le masina ma pepese i le Oriana. Lo se Oriana e sosolo i maunga e le tupu tele ae taufelefele tupua oe mai ana mua fua matala o le vao matua sa teu ai o Samoana lo se Oriana lo se Oriana e sosolo i maunga e le tupu tele ae taufelefele tupua oe mai ana mua fua matala o le vao matua sa teu ai o Samoana i lo se Oriana. Siufofoga matagofie o le afioga ia Faanana Jerome Cray, ia ma nai ana fatuga na, ia pei o lea ua toe tau teuteuina e le afioga foi ia Faanana ma nai ona alo, ia e pei ona tuuina atu aua lo outou fita faafogafoga. Si vaega itiiti lava lea pei e tatau ona manino lelei i la outou fita faafogafoga Samoa. Leaga o lea na ou aveina atu le fuaitau lea e faapea, o le fusuaga lea a le afioga ia Faumuina Toaletai David Tua ma le alii o Lennox Lewis mai Peretania, o i ina lea na pei na mafua ai ona lautele ma salalau le faaaogaina o le ulafala. Aua e tatau la ona ola mai ai nisi fesili. O ai la na afua ai? O ai na afua ai le manatu lea ia ula le ulafala lea na e taua le isuifoaina e oo lava i le taimi tou te o ai tou te faigaluega ulafala. 7 aso o le vaiaso, ua oo lava i Aso Sa e ulafala isi i lotu. Ia, ua tatau foi ona laga ni fesili. Ae o le faamalamalamaina la lenei i le afuaga, ina ua tapena le fusuaga a le Alii, o ia lava na talosaga i le atunuu. Ioe, o ia lava na talosaga. David Tua. Manatua foi so o se fusuaga lava a David Tua, e alu lava i totonu o le maea ma lana ulafala ma lona laei o le siapo. O ana teuga ia faatama Samoa moni, faatulafale, faamatai Samoa. Ae ina ua tapena la le fusuaga, ia, na ia moomia ai le agaga tapuai o le atunuu e ala i le laeiina o le ulafala. Ina ne i faapea se, a, o lou tama lava na amata ai na, ioe, e leai. O lea la ua avatu le faamatalaga moni lava, o le faamatalaga sao lena, o le alii lava o David Tua na talosaga, ae na faaleo ma faaupuina i luga o televise a le atunuu e le sui o le Asosi Fusu o Samoa i luga o televise, ia faapea foi ma leitio. O vaitau na e le i i ai ni Facebook. Ia o i ina, o i ina na afua ai. Na sau ai lava lea i lena vaitau, na o le ulafala mumu lava, sau faatasi ai ma, ma, ma tuaiga fua o fasa foi e le, e le ni, e le ni fala moi e fai ai ni ula. A. O le fala moni lava, o le fua tonu lava e fai, e fai ai le ulafala, e ninii ia, a, ioe. A o lenei vaitau, oka, ia o le fua o le paoga foi lele ua, a, o le fasa, ia ua aumai fai ai. A, ia ai lava ona o le fia maua foi o ni seleni a le aufaiula ia. Ia a o le taimi lena, ua oo i tulaga faapena, ua fai uma. Sau lava lea na o le mumu, sau lava, sau lava, ke ia ua ka vaai atu, a, ua sau foi le egaega ia. Ioe, taua. Tatou alu uma ai i suiga ia. Ia ae pei o le afuaga lena. O lea e faapea mai le fesili a lou uso ia Niko Laulu. Fesili faamolemole, e fia se faamanuiaga tau tupe sa ave i le Taitofitu Sevens ae le faatusatusa uma le seleni mo le au faipine, auro, siliva, apa memea. E pei e foliga mai o le Sevens lea na ave i taaloga lea foi na maua ai le pine auro lea a le tatou atunuu. Ia, mo le tali manino a le tatou polokalame Niko Laulu, e pau lea o le tala o lea ua maua mai lo tatou atunuu, na o le lava na maua le pine auro o le siisii uga uamea mamafa na faamanuiaina i le tupe. Faatasi ai la ma le tupe na foai e le Malo mo le faiaoga alualu i luma lana taumafai i le atinaega o le taaloga, aemaise foi o nisi tulaga maoae ua ausia e le Afioga ia Tuaopepe Jerry Wallwork, na mafua ai ona finagalo malie le faigamalo e ave se meaalofa, ia, e taui ai foi le tautiga o lea tamalii o le atunuu i le atinaega o le taaloga ma le taumafaiga o le taaloga. Ia, ae na toe foai e le Afioga ia Tuaopepe mo i latou na maua pine siliva. Ae le o taua mai ai la se tupe na alu i le au taitoafitu. E pei o le auina atu lena o le o se tulaga foi o manino i ai le le tatou polokalame i lenei taimi Niko Laulu. Vaeane le faafofogaaga foi a le tatou atunuu. ia, i lenei vaega o le tatou mafutaga. E toe faafeiloai, faatalofa atu, ia, i le paia foi o le tatou atunuu ua maimoa mai, ia, ma faafogafoga mai, ia, i so o se vaega lava o le upega tafailagi o lo o outou maua mai ai le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. O le amataina o le tatou polokalame o le saafi o le faioa, ia, pe a maea le tatou pese lea o le a taina atu ma outou. Alofa leisi leisi ma fusi e leisi leisi. Aua le koe tau ai misa e manatua upu a le faifeau. O lea ua tulai mai le taimi 28 minute ua tea ai nei le itula e 7. Ia, o la tatou polokalame foi o le Saafi o le Fai-Oa e pei ona ua silafia foi lona amataina. Tuuina atu lava ni nai fesili e tusa ai foi o mea sa tatou talatalanoa i le tele o taimi ua mavae. E le gata i lea, e fua foi fesili i tulaga ua matauina e le tatou polokalame ua masani le atunuu i le faaaogaina i taimi o talanoaga faasamanoa, ia aemaise lava foi le anoanoai o tulaga e tautalagia ai ma faaaogaina ai nei muagagana po o alagaupu foi a le tatou atunuu i talanoaga masani. O vaega la o le a talatalanoa atu ai le tatou polokalame i lenei aso ma aveina atu ai ia ni nai fesili foi, ia e fua lava i le lagona foi lea a ina ia o tatou saunoa, fetalai, faaaoga upu ma le manino lelei i ona afuaga e tainane foi o lona faaaogaina. O le tulaga la o le a agai atu ai la tatou asiasi i ai, o vaega ia o mea o vai, igoa o vai o lo tatou atunuu. Manatua foi faatoa taunuu atu nei lava, ia e moni lava ua leva ona ia i tatou mea o paipa, e pue mai ai le vai mai nofoaga e pei ona ua silafia o lo o maua ai le vai. Ia ma faasafua atu ai i aiga, ua tatou ua outou silafia ua iloa manino. Ae sa i ai lava vai sa faaaogaina e o tatou tagata ma o tatou tuaa i taimi ua mavae. Ia, o lo o oo mai lava i le aso le faatauaina o ia vai. E ui lava ina ua tofu uma aiga ma a latou paipa, o fale taele, fale e faamalu ai, ia ae o lo o fai pea le le ma faataua pea ma fai lelei pea, teuteuina lelei pea vai o afioaga sa amata mai ai le soifuaga o i tatou. Ia o nisi la o vai, o le, e anoanoa ia vai, tofu foi vai ma o latou igoa. E, e, leaga e tofu lava le nuu ia ma o latou vai. O isi afioaga e taitolu, taifa vai. Ae i ai lava ni vai ta, e tautaua ai. E i ai ni tala o mea na tutupu i le tatou atunuu na tupuga mai vai ia. Ia, faataitaiga pei o le vai Mataiva i le afioaga o Leulumoega. Vai o le Tuiaana. Ia, ma le anoanoai lava o vai. E le gata o Sisi, o Upolu i Tumua, ia o Puleono i Salafai. Ioe, le isi vai o le mata o le alelo i Matavai Safune i Savaii. Silafia uma le mafuaaga o lena tala, o le igoa o lena vai. E pei la ona faamanino atu, e tofu lava le nuu ia ma ona vai. Ioe. Pei foi o le vai taele i le afioaga o Afega e tu auala e silafia uma. E matietie ma malele mai luga le tulaga o le falesa, ae toeitiiti lava faafesagai i le ituala i tai ma le vai. Lenai vai, le vai lena e faaigoaina Anaua. Le pei o te i ua faatopetope le, le tauga ma le lafoga e, ia aemaise lava tagata o le nuu ia, le afioaga o Afega. Le pei ua faai, Afega e kaele, gau kaele, gau kaele gaua. A o le faaleoga soo, ta, sao lava o le, se i tulou lava le afioaga e ana le vai, Anaua. Leaga e tupuga mai le tala foi lele, tala lea e maua ai le auso foi lea o Tui ma Tui ma Tui ma Tui. Leaga nonofo ma tiai le latou tuafafine i le sami. Ia ona maua mai lea o le teine, Alu nana i ina i le alavai o le vai na e tafe i tai. A, lea ua ou faamatalaina atua le uiga o le upu lea na maua ai le igoa o le vai. Ua nana i ina le teine mai ia Tui ma Tui mai ona tuagane. Talalasi le, e i ai foi tala o le afioaga ia, e pei o tala ia atonu e lagolagoina foi e nisi o le afioaga. Na alu ane lea o le teine, a, ua faaseesee i luga o le maa mafolafola i gatai ane a o le mea na nana ai ia i le alavai. E i ai le mafuaaga na faasee ai. O mautala nei la tama o le i gatai o le o lo latou tuafafine i le vai. E no atu loa lea. O le faaseega la lea le teine i luga o le maa mafolafola. Na o le ku atu lava o lea kui e ku i luga o le maa. Se, ku, ku, se. Na faapea lea o le aualii, ai na pau se ua anapo. Na e maua ai le igoa o le vai, Anaua. O le ua o le lagi. Ai na ua anapo. O le upu lena sa faaaogaina e o tatou tuaa i ona po ua mavae e, e tau ai le timu, o le ua. Lea e oo mai o lo o tautalagia pea ma faaaogaina pea lena upu. Lea la e maua ai le igoa o le vai lena o le nuu o Afega o Anaua. Ai na ua anapo, fua i le maseesee o maa o le vai. Ioe. Pei la o le vai lea o le faamanatu mai e Talapeili. O le manaia lea lo matou nuu tala ma le faafofogaaga a le atunuu, e le tasi sona vai. Ioe. E le tasi sona vai. E tele. A, ae tofu uma ia vai o le alii, le manaia lea o le matou nuu ma igoa. E i ai uma uiga o ia vai. Ioe. E pei o le vai e faamalu ai, o le vai e selu ai le ao o le alii. Ua e manino e leai se mea e nefu o lalo. Ae faafetai tele lava tala e tusa ai foi o, ioe. Ia, o le isi vai o le alii e tau o Natoi. Ia, pe ono ea vai o le alii. O le vai muamua la o le a alu atu ai le tatou fesili. O le isi lea vai e tele lava ina faaaogaina i gagana faisoo i talanoaga. O le a sou finagalo? O fea e te maua ai? A o le a foi le mafuaaga? O le vai lea e gagana soo ai tagata, e tafia paia i le vai o le tama. O le a sou finagalo i le vai o le tama? Ioe, ua tele i gagana ai le au fatupese. O le makagaga gauā agai i le keine. Ia e lalafo ai lava nei upu, fia pai i le vai o le tama. I sou alofa mutimuti vale e te talia mai ai la tatou-maaga. Upu ia. Ioe. A o fea la e i ai le vai o le tama? Ioe. A o le a foi se mafuaaga na fai ai faapea lea upu, fia pai i le vai o le tama. Ta fia tofue, io, po o a nisi upu. Ia, lea ua 36 minute tea i nei le itula e 7, o lona uiga toe 26 minute ta le 8. Ia, o le a faatalitali atu foi ni tali o le tatou fesili. E tatou talanoa faatasi, tatou faasoa, ia, ona mautu ai lava lea o tulaga e pei ona i ai le tatou polokalame. Se mai la le faafofoga i le tatou pese lea. Ina ia e fo'i mai seia ou toe tepatasi. Se'i. sili oe i le sasaga. O lou manogi e tumau pea e le gata. Na ou le taua nei manumanu le matala. Anei e liaʻi e se isi manai o nā. I solou mafaufau e tau fuafua. Lau amio pea talanoa na o taua. Faufautua i taimi o e vaevaga. Manatu ia tatau fai malamalama. Emo emo solo mai uila i tafalagi. Faamalamalama uma ai o le lalolagi. Po o sulugia oe fuga lau kapani. A o e sailiili atu mo se lumanai. Nofonofo pea i tamalele mautonu. Leai o se tali o ka o ka se faaletonu. Fea foʻi nā loi matana maligi faavai. Seetia i te i le galu na faafua mai. Ioe i tai lomo omoonga e se le faigata. Atuatua i tate i ua maualuga. Ae sau ia tofa ia manuia. E le faagaloina oe lau paga. Ioe i tai lomo omoonga e se le faigata. Faatuatua i tate i ua maualuga. Ae sau ia tofa ia manuia. E le faagaloina oe lau paga. O le faaili lauiloa le Five Stars e pei ona faafiafia atu aua foi le faanofonofieina o outou finagalo i lenei vaega o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le Saafi o le Faioa. Ua faailoa mai e le uati, toe 17 minute ona ta lea o le itula e 8. Toe ofo alofa atu, ia, ma faafeiloai ma faatalofa atu i le paia foi o le atunuu faatoa mafuta mai i le tatou polokalame Talofa Talofa Lava, Soifua Manuia, Lagi e Mama, e tainane foi o le faamalo aua lo outou fitaituga i feau o lenei aso, ia e tainane foi o lenei vaiaso. Malo le tauatai, malo le fita. Ia, e pei e foliga mai e toalua lava nai tagata ia ua matau atu ua maua mai le tali o le tatou fesili. Se i faamolemole na vaiti se i tau tuu ane ai i lalo ia. Ia, o le o le tamaitai ia Ianeta, o lea ua maua tonu mai ia, o le afioaga o Amaile i Aleipata, o lo o i ai le vai lea e taua nei, vai o le tama. Ia faatasi ai la ma si sui fou lea faatoa oso mai a mau sau loa ma le tali o le tatou fesili. O Al Nath, ia, o le vai o Mataafa ia Maile. Ia, atonu ua taua faapena. A o le vai a ia, ia, e i ai lona igoa, e i ai lona igoa mo ia, e pei ua faaupu faapena o le vai o le tama, ona e fai mai le tala, o le alii o Togitogiagogo, o le alo o Tagaloaalagi. O le alii lenei, o lona faiva lea, o le alu e togitogi ana ana mailei foi lele, mailei mai ai mea o gogo pe a oo i o latou faiva. Fai lava la i luga o le papa i gatai i le sami. O le tama foi lenei e tele ina e faapea le upu a le atunuu e gau le, lona titi e tamaitai. O le a le uiga o lea upu gau lona titi e tamaitai? E le se tagata e faatamala ona foliga na fai e le Atua, e aulelei. Ia, lea tonu lava e sau ai le tama Samoa a Bay Area. O le vai o tama o Tuu Togiagogo. Ia, Tuu Togiagogo po o Togitogiagogo. Ia, o le mea lava e tasi. Fai mai upu a tupulaga i aso ia tatou fekai, tatou fekau ai i luma i ina ia mo le isi ia uma. Faafetai tama Samoa a Bay Area. O le igoa lena o le tama. O lona uiga e muliauloa uma i ai tamaitai e fia mafuta i ai, e aulelei le tama. Manatua foi o upu na e lua na fesoasoani atu ai le tatou polokalame, o le lalelei ma le aulelei. Aulelei, alii, lalelei, tamaitai. Ne ua faapea e ese le lalelei o lau tama lale. E leai la, ua e feaveaia mea a Samaria ma Iutaia. Lalelei, tamaitai, aulelei o le alii. O le alii la lenei o Tuutogiagogo po o Togitogiagogo, e aulelei tele. Ae ona o le faiva lea o le alii e fiafia e taamilomilo lava e mailei e togitogi gogo, ana mailei i gogo. Na iu ai lava i totonu o le ana, maua e le alii le ana ma agai loa i totonu, ma le alu atu o le tama, a e matautia la le vai lea i totonu. Ioe. E fai mai la le faamatalaga, a sue la e tagata o le nuu, po o fea e fai ma agai i ai le tagata lenei, e maua ai i totonu o le ana lea, a o lo o faamalu le alii i lona vai. Fai mai o le vai e le mafai ona suluia e mata o le la. E pei o le ana i totonu ae lio uma e papa. A o le mea la e ofofogia ai, e malamalama. Galuega mamana a le Atua. Afai e le mafai ona sulugia e le mata o le la, e faapei ona alu atu le malamalama e alu atu le sami le e ofi atu ai i totonu le suavai, le suasami, ae mao totonu lava le vai. O le vai la, o lona igoa, o ana papa. Ae pei e mafua ona faaigoa faapea o le vai o le tama, ona e maua ai lava i ina le tama o Tuutogiagogo. E suesue lava i keiga e fia mafuta i ai, fia eva i ai, e maua lava Togiagogo i i le vai. A la e mafua ai, e le gata la tafia paie i le vai o le tama, e le gata e malu, ae o le aulelei o le tagata e ona le vai. Ioe. Ioe. E avi lana susuga. A o le manaia la o le mea e faaeva ai ia, ia uo foi a le alii e, e, e gauina lona titi. A, o i lona vai ta faamalu lea. O, o talaaga na o le vai e malulu matagofie. Toe taaligiligoa e toamalie e filemu. A, ua na o lagona faatupuina o le alofa e maua i totonu o le nofoaga lea. Ia o le afioaga o Mataafa ma Amaile i le atu Aleipata, e pei ona saunoa mai ai foi nisi o tatou au mafuta. Faafetai, faafetai le lago. E, o le uiga e pei ona taumafai atu, leaga ua tele ina faaaogaina e le gata o le aufaatupese, a, e faaali ai lo latou valevale alofa i ni teine ua nanau i ai o latou loto, ia po o pese foi a tamaitai e faaaliali ai lo latou va lelea i ni alii. A, ia e faaaoga ai upu ia, tafia paia i le vai o le tama. E lelei la le gagana ma talanoa ai, ae malamalama i le faasinomaga o le upu. Vai o le tama. O le vai o le tama o, tong, o tuutogitogia, tuutogiagogo po o togitogiagogo, o le alo o Tagaloaalagi, ia i le afioaga o Mataafa ma Amaile i Aleipata. O le igoa moni o le vai, aua e ese lava le igoa moni o le vai latou ia. Ese le mafuaaga na, na mafua ai na pei ua faaigoa, pei ua avea ma igoa la o le vai le, le upu lea, vai o le tama, a, le ana papa. O le igoa lena o le vai, ana papa. Ia, atonu o nisi foi o finagalo faaalia o lo tatou atunuu, ua mafua ai foi ona ou manatua nisi mea o le a agai atu i ai le tatou polokalame, a, leaga e lelei lava lo tatou talatalanoa ia malamalama ma manino lelei i mea ia. O le tatou vai lona lua, o le isi lea vai ua tele a ina faaaogaina i gagana, o fatupese foi ua latou faaaogaina, liua le vai o Sina. O fea e i ai lea vai? Maga muamua lena o le fesili, le vai lea o le liua o le vai o Sina. O fea o le atu Samoa o tafe ai lena vai? Ae o le a le mafuaaga na faaigoa ai ua liua le vai o Sina? Ia, toe faafofoga mai. Le vai lona lua tatou te talatalanoa i ai, o le vai e igoa ua liua le vai o Sina. O fea o le atu Samoa o tafe ai lena vai? Ae o le a le mafuaaga o lena igoa ua liua le vai o Sina? Ia, faasoa mai ai lou silafia, sou finagalo, tatou te felafolafoai ai. Ia, faaopoopo atu i ai ma sina fesoasoani o le tatou polokalame. Ia, uma upu. Toe 8 minute ta le 8, avatu foi se isi pese lea, ia, e talitali ai ni a tatou tali. Oʻu nofo toʻatasi mafaufauga e ua sautualasi le alofa e mo oe ua pei o se maʻi. Auē le laʻi se i agi mai si ou leo e tafia faalogo i ai la'u feleʻea po o fea o e i ai. Lalolagi puaoa ma le malulu ua sola le lā fasulusulu unai o foliga e ua mou atu. Pe ana e la talata mai se fusi aʻu ma e foi mai la'u peleʻea. Ua sili oe le vaai. E moni ai o Solomona o vai e tele le tineia le alofa e sole sami ma le ao e fetafea'i. Le timuga e se i tō mai ua ou galala i le fia inu vai. Fai mai e so tala po o a'u pele ai. Lalolagi puaoa ma le malumu ua sola le la fasulusulu. Unai o foliga e ua maua atu. Pe ana e la talata mai se fusi a'u ma e fai mai la'u pele ea ua sili oe le vaai. Siufoga matagofie o le alii o Savea L. Harrington Lavea. Ia, atonu o le a faauma atu i le tausaga fou lana faafiafiaga lena ona o e le o toe mamao foi se tatou taimi ona tatou taumamae foi lea. Tama Samoa Bay Area, faapea foi se uso ia Jerry Vaega, po o Vaega. Ia faapea foi le fesoasoani mai ia Aso Manu. Momoli atu le faafetai tele lava ina ua outou faasoa mai lo outou silafia e tusa ai o tatou polokalame. O le vaega lona lua o lau faafetai, ia, ona o lo outou manino lelei i le sao o le suafa o le, o le nuu. Aua e pei ua avea le, le faanatinati ma le gagana tautala ua pronounce ai e isi le, le igoa o le nuu Faleseela. Ae e pei ua faale sound mai ai le A lena. Ia po o le mea foi, ua na o le fale lava ma seela. Ona aumai lea o le igoa, ua mimigi foi le igoa, vaeane lava le faafofogaaga a le afioaga. Ia, ona faleseela loa lea. Ae faafetai tele lava tama Samoa, Jerry, ia ma Aso, o lo o atoa lelei lo outou aumaiina o le, o le suafa o le afioaga. Faleaseela. Faafetai. Faafetai tele lava. O le tamaitai o Sina, o le tamaitai sa nofo i ngā uta o Fasitootai. O inā sa tafe muamua ai lona vai. Nā i Fasitootai. Tulou a afioaga ma outou eleele sa o le a taua ona o le taumafai e faamanino, faapupula, faamanatu ia talatuu o lo ta atunuu o ata measina ina ia aua ne i nimo atu. Nonofo la le tamaitai lenei o Sina ma nai ona alo. Ona tutuli lea o tamaiti i le sami e utu mai ni sami aua la latou taumafataga ma le faiga o le meaai. E manatua foi Samoa, inā e sa tele ina faavela ai taumafa a lo tatou atunuu e faaonaona ai le suasami. Tele lava o lo tatou tala faasolopito ma tala o le gaosiaina o taumafa o le suasami lava e faaaoga. Pei foi la o le tala lenei ia Sina. Ae mulimuli ane, ua aga leagaina e tagata o le afioaga o Fasitootai tamaiti, ua alualu ma eseese kukuli. Ia vaai mai Sina, ua foi atu si ana fanau ma loimata, ua le maua se sami. Toli alualu e tagata o le nuu. Ona fai atu loa lea o Sina i lana fanau, ia omai, o i le isi itu o le mauga e utu mai ai ni tatou sami. O i tonu lava la i le afioaga lea o Faleaseela, na agai ai le utugasami a tamaiti. Fiu le sina e faatali lana fanau, ua umiumi ona o. Ae vaai atu, tausoa mai amoga. E le gata o le isi o la e sau ma, ma le amoga a Sami, a o le isi o la e sau ma amoga o mea o meaai. Na agalelei, tausi faalelei e tagata o le nuu. Ia, fai amoga a tamaiti e le gata o Sami, a o meaai ua fai meaalofa i ai mo nai tamaiti. O se tala fiafia lena tala i le tamaitai o Sina ina ua agalelei le afioaga o Faleaseela i le sailiga sami a si ana fanau aua la latou meaai. Ia ona fai atu loa lea o Sina, ia, ua lelei. Tali i le agaga faafetai le alolofa o tagata, ae tatau foi ona i ai sina taui o le alofa. Ia ona tatalo loa lea o le tamaitai i ona ilamutu, ona atua ua e tofua, o i ina na liliu le mea na faasaga le tafe a le vai e agai i ai. Ua le toe kafe i Fasitooutai, a ua kafe i le isi itu o le mauga, alu atu i Faleaseela, ati mai Matafaa. Liua o le vai o Sina. O le vai o Sina, sa uluai tafe i Fasitooutai, ae ina ua le fiafia le tamaitai i le agaleagaina o lana fanau e tagata o le nuu, o i ina na liua ai lona loto, ona alofa mutimuti vale lea i le afioaga o Faleaseela na agalelei, lea ua mafua ai ona tafe ola, tafe masau, matagofie le magalo ma le malu, ua ukaele le vai. Ioe, o le malosi o le tafe a lea vaitafe, liua o le vai o Sina. Ioe. Ia, o manatu o le tatou tali lena o le fesili. Ia, ae o le a faaumiumi le tatou polokalame i lea vaiaso pe a aulia, ia ona ua le o toe tele se tatou taimi o tulai mai. Ae mo le vaiaso fou i le Aso Gafua, pe a agalelei le Atua i lo outou soifua ma lou ola, ia ona tatou toe talanoa foi lea i nisi tulaga o le ta aganuu ma ana measina, ae tainane foi o talatuu o lo tala faasolopito o lo tatou atunuu. E le fai mai lava nisi o tupulaga fou, o le tele o tala ia mo mea o fagogo. Ia, e leai e le, e le, e le fausia ma e le talia e, e lo'u manatu e le ni fagogo. Fagogo e leai lava se eseesega ma, ma mea foi ia o, o fiction stories, it's not a novel. E leai e, e le ni tala fatu faapena, leaga o lo o i ai pine faamau. Ia, ae se i umi ona tatou talatalanoa i ai i se isi taeao o muamua i le alofa o le Atua, ia o le a ta atu le tatou pese le foi mai, ia o sa matou tala e faaiuina ai le tatou mafutaga. I love you, Lord, for your mercy never fails me. Ia, o lea ua oo mai le taimi tatou te taumavae ai, ma o le a po i inei lo tatou po, ina ua maea la tatou taimi faatupulaina, faatulagaina mo le tatou polokalame. Ae le itiiti le agaga faafetai e molimoli atu i lo outou fita faafogafoga Samoa, ae tainane foi o lo outou taputapuai mai ma la outou maimoaga. Faafetai i e foi ua mafai ona aumai sa latou faafeiloai, se faamalo a o se faamanuia. E i ai le manatu e faapena uma ai foi le maimoaga a le atunuu e ui ina le maua i le vaai atu. A o le agaga faafetai, ia ona o le tatalaina mai o le auafa teumau a nisi foi o tamalii tupu ma ee o le atunuu e tusa ai o tatou polokalame faatalanoaina i lenei afiafi. Ia, ae ou te le i tuua le nofoa o faasalalauga a le siufofoga o le taeao fou. Ia, e leai foi lava se faiva e asa ma ni faaletonu. E i ai foi mea e maumau ai le taumafai ina ua i ai ni aleu. Ia, e faaleoina ai pea le agaga o le faamaulalo i lo tatou palefeagai ai, ia ma lo outou paia Samoa e tusa ai o lo outou fita maimoa ma le faafofogaaga. Faamalulu atu ai i se aleu ma se pati ua sala a la outou auauna, ia natia e i fatualavai, ia ma ia faasola ai i nuu o le aina so matou le agatonu i lo outou faafofogaaga. Ia, ae agalelei le Atua i le faaiuga o lenei vaiaso, Niu Sila, Samoa, Ausetalia, ia, i lo tatou atunuu e pele i le loto. Ia agalelei le Atua e momoli lo outou soifua i le lona Sapati i le aso a taeao o lo o olioli mai. Ia, ia faamamaina ma faamamaina avega mamafa o le a ulufale ai i ona maota tapuai, ina ia goto ma pala ai le fatu o le a luluina e ana auauna totofi. Aemaise foi lenei itulagi o lo o afifio foi ma papaaao ai Samoa. Ia, ia agalelei le Atua i lo outou soifua i le faaiuga o lenei vaiaso. Tapena foi e le Atua o tatou faamoemoega, ia ma o tatou loto ma manatu, aua le Aso Sa o olioli mai. Tatou feiloai ai i se malama o muamua pe a tusa ma lona finagalo, ia a o lenei aso ma lenei po, ia o la outou auauna lenei o soifuaina, ia faatasi ai ma Tuilaepa le faatonu o lenei auaunaga e faasoifua atu ma ia manuia. Lo'u sei e lo'u pale auroe le maataua sa faliloe o le upu ua tonu i lou lotoe o le uo e le galo Sauia, sauia lou fiafia e o oe o lau aumea mamae o le faamoemoe e le umai seiloga ua mate lau Fai mai.